Yeah, sister, man. Yeah, yeah, yeah. Paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. Payngal ngal nandayɗe a payle. Salmina on, lanndo si hiɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mooɗon. Ɗon anndi Paykun Saare tew, kanko tun e hoore makko, o gayna e piiji buy. Haray ko atti kon fow no weltana wonɓe lan ndaarude nokkeeli fow e aduna on e plateforme ji, e différentes plateformes ji fow no hiwra, no weltana. Paykun Saare différent. Paykun Saare, le meilleur parmi les meilleurs. Paykun Saare, l'homme que tu peux pas intimider. Paykun Saare, l'enfant de sa génération. Kono he, hakkunde an e Alla jama, min hallika kadi. Ca pa pa pa. Si Alla hokkoriima debbo fenoowo, ha! Haray ko muskila ko ɓe innata kon kabira. Mi nani debbo no fena e hoore an, kono ñande ɗum yalti. Min ko mi toroto ma tawo, ya anndu mi nani ko haaluɗaa kon. Mi précisante tun toɓɓe seeɗa ni. Ayɗa anndi ko fenaande wowluɗaa, a anndaa lan. A meeɗaa lan yi'ude sinaa ka Facebook ɗoo. A anndaa lan, mi anndaa ma. Kadi, ko mo ɓuraa mo yahaali Dubai. Parce que sa naati ka plateforme aduna, leydi ɓurndi ndin labeede ko e Dubai. Min non no mi yaari, goɗɗo waawataa anndude ɗum. Kono ko mi haalanta ma tun, mooɓu pawle maa ɗen ka moodi maa si ɗa jomba. Sa jombaaka, habbo de Paykun Saare arante. Mi anndike ko wowluɗaa kon fow. Mi précisante tun gokkun ni. Innuɗaa min ko mi yahi Dubai a jonnanii lan mbuuɗi. Hee, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Awa nden kiikalaare nde wonɗaa defandude, Moodi Sori Bari, ko kiikalaare waɗoore fondeten. A anndaa woni. A anndaa Paykun Saare, a taw mi tuubi e. A taw mi sansi, lanndo moƴƴa ɓen ɓe wonɗaa laɓande ɗin vocal ji. Lannduɗaa ɓe, ko hombo woni Paykun Saare, ɓe haalante. Ko mi toroto ma tun, mooɓu pawle ɗen ka moodi ma. Mi nani kadi debbo goo kay no wi'a ɗon wo ya noddan yennaami. Si mo jogiti adresse baaben ma, haray mo jogiti adresse an. Kono on wi'i fenugol, waɗa penaale e magarawi, ɗum no wela on. Mi laavay on proprement. Ce soir, mi addanay on précision. No woodi piiji. He, la ila. Son fijiri lan. Hay Moodi Sori ɓe waɗa e jilbaabu ɓe jinda ka aduna ɗo. On anndaa lan goy? Min on anndaa lan de. Min je suis dangereux. Min non mi bare hekkata innde am mi jaabo. Min ni ɓe ko mi ben maɓɓe. E nder blogueur Guinée on. Kala wawɗo dartagol. Mi wi, en ce moment, si tu peux pas allumer, avoir 2000 personnes dans 3 minutes, anndu an e Paykun Saare on wata yewtude. C'est le roi des blogueurs. Amoni, e yokuma kadi, o sa nani Paykun Saare no hekka, a wi'ay jiwu. Mi nani ko boltuɗon kon fow, fow no ɗo. Kono no yurmi ha, tuma yiyata neniraare accunde jibinde, no jooɗi, no wola e groupe penaale, no yurmi quoi, billahi. La ridicule ne tue jamais. L'homme qui vous montre le premier blogueur africain qui a rentré dans le palais des rois à Abu Dhabi, je suis le premier blogueur africain qui a pu faire ça. Y a pas mon dé. Mais mi accu an alaa e ɗum. Usumani Paykun. A woni ka moƴƴi ka? A woni ka moƴƴi? Awa jooni en salu piiji maa ɗi fof adda ɗon piyanowal ngal, parce que ɗa anndi Usmani Paykun wona artiste jo huɗaaɗo. À partir de 20h20 addanami piiji ɗin. 20h20, ara an sali fof Usmani Paykun ara. Labina haa labe. Mi alana on ɗo nde wottere. Inta gooto jeejan. Min mi ñawlaaki hay gooto. Min réalité ko mi jogiti kon. C'est-à-dire mes sources. Min mi sokka e birdi birdi. On anndi pourquoi je dis min mi haccu an alaa e wirtugol goɗɗo. Si mi goɗɗo no jooɗo fena innde an. Wiya no waɗani Paykun Saare huunde kaari. Yo on tigi yaltinan on une seule reçu. Ko wiyetee kon reçu. Ko innetee kon reçu on tigi holla on. Walla gooto pet. Wonɗo ka réseaux sociaux ɗo. Woni debbo, woni gorko. Wi'oowo oui. Paykun Saare, une seule preuve. O inna ma Paykun Saare torike lan huunde kaari. Si on tigi no woodi, il n'a qu'à faire sortir. Si la personne existe. Kono mi ngarɗo, si mi iwano nden neeniraare ɗon quoi. Hi? Nde jooɗii nde fena wo ko mi woni Dubai mi yewti. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Ayo duɗɗi penal, mi wuuɗi taw. La salmina karamoko Mamadou Winda Diabo. Giɗo an, mon papa, le grand marabout. Un homme qui m'a jamais humilié, qui a mis une considération sur moi. Gooto waawata, parce que on anndaa ko woni nder ton. Kono ko aduna, wowlu goonga, waala yaasi. Mi wi'i CIFD, c'est des arnaqueurs. Ko anndirton, c'est des arnaqueurs. Laaɓani yimɓe ɓen posa, mi haalani ɓe goonga, wo yo ɓe yenna. Onon ɗon kirɗi quoi. He, goonga e fenaande yaadataa. Sa haalani goɗɗo goonga, o yaltina e preuve on, o holla ma. Mi holla ɗo tun taw Mody Sory Barry, hay ko ɓe anndaa miɗo jogii. Je vais montrer ça, chers Guinéens, chers compatriotes. Fenaande, ko Alla meƴƴi kon e woɓɓe. Menen men laɓɓinanay ɗum yimɓe ɓen pos. Marsata. A watta arde ɗo, tu parles au nom d'une communauté. Hara ɗa anndi ko fenaande. Et puis kadi mi haalay ɗo, mi précisa. On anndaa danger an on. Vous me voyez, mais vous me connaissez pas. Si on provoque lan, kala wonɗo wolde au nom de CIFD, sa tippi la Guinée, ka mi ukkata ma ton, tu peux pas s'en sortir. A yare a faala naadude leñol pullo e fenaande quoi. Hara ko ala production. Min taw on fijira. Si on fijiri lan, ko mi naadata on ton taw, vous pouvez pas s'en sortir. Je suis dangereux. Mi yiɗaali hollugol doole an ɗen pullo Fuuta. Sago an min, si mi combatta e annda ki e Paykun Saare, hara ko jananɓe ɓen, hara na wowluɗo ko mi haali kon. Kono si on testi, on ndaara e tawon fow ko fow, kono fow fotata. Ka aduna, Alla tagu fow o fonna. Si on sikki on aray waɗon arnaque, ƴetton mbuuɗi yimɓe ɓen, installon des femmes non matures et des hommes non matures. Ñaamon mbuuɗi yimɓe ɓen, innon on arnaka yimɓe walla intimidon ɓe, ko fenaande marsata. Parce que hakkunde en e Alla jama, conscience man, si mi holli on ɗo in timbre, ko tawata, ɓe changino stratégie tawa ɗon ko en réalité. Hara ɓe anndaa, parce que no woodi yimɓe taw ɓe anndaa ko honɗun woni goonga kan. On anndaa parce que vous connaissez pas ce qui est dedans. Ko mi haalata ɗon ko kadi, si mi yaltini, gooto wata démentisude. Parce que c'est des choses réelles. No satti haa ko tawata a ɗaynay musiɗɗo ma pullo Fuuta. No yurmi haa dans la société. Moi, je suis pas contre personne. Ko ɗun ko Alla naɓata lan ton, je suis au top 10. Yiɗuɗaa, añuɗaa, faalaɗaa, a faalaaka, wonanɗaa, a wonanaa, yiɗuɗaa, a yiɗaa, Paykun Saare reste comme il est. Min hay gooto araali ka surface am, min mi déconné débarqué dans la cité. Min hay gooto, min o, Paykun Saare, malgré wo min ko mi torotooɗo, kono haa hannde goɗɗo yaltinanta on preuve. Inno Paykun Saare tori. Je vous montre un document que vous ne connaissez pas. Cet document que vous voyez là, je vais vous le montrer. Parce que ɗon anndi, nini lan anndi on, ko mi woni on kon haalande, certains qui ont espoir, hara hiɓe muni ka ɓernde maɓɓe, kono ko manque de connexion. Parce que on faama, e ñande kadi, mi yaltinanta on des preuves réelles, au prise de contraire. Hay ko ɓe wowlata dans leur groupe, onon tigi on jooɗoto ngal ɗon, wi'on, eh, je ne croyais pas à cela. Je suis pas contre personne, hein. Mais sago an, kala ko wonata, hara ko ko laaɓi, ko woni réel. On n'est pas contre personne. Pourquoi être contre quelqu'un? Ça fait pitié. Mettez les cœurs, s'il vous plaît, partagez. Nous ne sommes pas des individuels. Nous sommes des hommes patriotes dignes dans notre cerveau. Donc, mais hannde, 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 lan anndi ɗo buy monoto yenna lan. Kono janngo, janngo, buy kadi aroyay jonnita goonga. Ko non tun mi haalanta on. Mi hannde, hannde, vous allez vous regrouper, m'insulter. Ko goonga mon, et je vous regarde pas, parce que je suis mature. Ko Alla holli lan kon, o hollaali on ɗun ɗon. Ko ñande non kadi anndoyɗon, a ko Paykun Saare woni on kon wolande e jaa ko goonga. Ko nden ñande artoyton wi'on, non, je te demande pardon. Et pourtant, c'est pas mon problème. Parce que je suis pas là pour ça. Billahi, wallahi, tallahi. Ñande kala mi woni contre pullo Fuuta, fiita moƴƴu. Yo Alla bonnu fii an ce jour-là. Mais ko mi haalanta on kon, parce que pullo Fuuta, ɓe janfoto ma, hara ɗa udditi gite. Je vais montrer ces preuves aux prises de contraire. O indi kaydiri ndi yoton ɗo ka. Mi aroyay jonnugol on détail mayri. Jannganon hoore mon. Ayɓe ɓen puusii ɓe fii yo ɓe yaw, ɓe détailla fii mbuuɗi ko yimɓe ɓen jonni ɓe ko ay woɓɓe faalaama hettutude mbuuɗi mun ɗin. O yi article ko ɓe addani ɓe ko ton wo ko acte 9 mo versi mbuuɗi mun ɗin hettata. Vous comprenez? Won tigi hettata. Et ça soit clair. Mi wata jooɗaade ɗo, ɓe arna ka yimɓe ɓe hoore fenaande. Jooni si tawi ko mi haali kon ko fenaande, ils n'ont qu'à montrer l'argent que les gens ont contribué. Yo ɓe yalti, ɓe non, ah, jooni Sénégal ko ɗum ɗo contribue, Gambie ko ɗum ɗo contribue, ɓe yaltinana on relais. Iyo. Ay na privé, ko public. Yo ɓe yaltinani yo, hay morsori wawata. Billahi wallahi tallahi. Jooni si tawi musiɓɓe wonɓe landarude, si tawi ko mi woli kon ko fenaande, hiɓe hooli kamɓe ko goonga, ɓe ñaamaali mbuuɗi ɗin. Yo ɓe yaltinani on mbuuɗi ko contribua kon e nombre carte vendue on. Yiya non ɗon hoore mon, ça va être clair pour vous. Ko muuma suuka haɗi Pullo Fuuta laamoo e nder Lagine. Billahi wallahi tallahi. En yalta e ɗum. Wowlindiranen goonga. Suɓeɗen réalité. Annden goonga kan wallata. Min Paykun Saare, si mi ɓurii ma, ko Alla waɗi, wanaa an. Y a beaucoup de choses à dire. Kono mi wi'i on CIFD ko fenaande nani. Mo ƴetti mbuuɗi mun, naadi e nder mun, a ƴetti fenaande, a waɗi. Et au plus de contraire avant aujourd'hui, j'ai mis alerte. Min mi haa ko fenaande woni nder ton de. E hannde non kadi, laaɓanay on kadi ko fenaande. C'est moi qui le dis. Je vous parle à la connaissance des sources. Aroyay kadi e saa'i tawon kadi ko fenaande hakkunde an e Alla. Billahi wallahi tallahi. E ɓee rewɓe jooɗiiɓe au sein de CIFD no wowlude innde an, wi'a no jonni mbuuɗi e innde an Dubai. Mi aray mi liila on ɗoo fof yi'a. Si mi accanii on, ko neene an ko debbo. Kono ay tun on fenii e hoore an. Hiɗon anndi ko fenaande wowluɗon. Haa hannde, an on debbo innuɗo ɗon, ka mi yahi Dubai, a noddii lan, mi kalike ton fii mbuuɗi, a jonnii lan mbuuɗi, anndi ko fenaande wowluɗaa. J'ai piraté le groupe. Je détiens votre vocal avec moi. Mi anndintinte tun ko wowluɗaa kon kadi, mi nani. Wi'uɗaa, min ka mi yahi Dubai, a jonnii lan mbuuɗi haa hannde. Enen ɗiɗo en meeɗi yewtude. Hiɗa anndimmi, si naa ka Facebook ɗoo, anndu tun je tiens le vocal que tu as dit. E ko mi haalanta ma ɗoo, hatta mi feƴƴina ɗun hannde. Si a mooɓaali ka moodi ma, préparu kisa dolle ma ɗen. Sa anndi non a jombaaka, goreeɓe ma ɓen kadi hutoto ma. Parce que a alaa preuve hay huunde e hoore an, ko tawata mi ñaamanii ma ko fota tawa gabbun jarra. A fenii e hoore an, a yummiraawo accuɗo jibingol. Tawata, ɓaa ɗun si ɗa buusani lan fii ko mi payngal, ta naatu e fenaande, ɗa anndi mi ñaamanaa ma hay huunde. Hay fus alaa ko mi ñaaman ma ka saare aduna ko fota tawa gabbun jarra. A hulaali, a hersaali, a yahi a fenii ɗen penaale ɗon e hoore an. Anndutu de, ko innde Paykun Saare haaluɗaa, a nii si tawi ɗun wa yuutiiɗo laɓi ronki mayde. Billahi wal kitaabi. Kadi non, continue to ale innde an nde, ñande wo ñande, on pique. Je détiens, le moment viendra, je vais vous taper. Si mi frappi, le monde vont prendre note. Billahi wallahi tallahi. Min non, ka mi woni ɗoo, mi yennataa e gooto, faalaaɗo yo sabotan, faalaaɗo va dire tout. Ce qui reste vrai, c'est la réalité. Ɓe wi'i, no woodi ko aanini keku, hara naa waalagol ajjo. Ko maapinimmi kon fow, ko tawde ko mo finata ka aduna. Tawde onon hay fenana ɗon, on yi'aynay ɗon hoore mon, tawon anndon ko fenaande, hara ɗon hooli. Ko ɗun le tampini en. CFD ko fenaande, ɓe waawataa soodude pinka, ɓe waawataa dartaade autorité, ɓe waawataa defandude leñol Pullo Fuuta. Min haali ɗun. Et j'ai des preuves. Ko tawata ɓiɗɗo Moodi Sori on sansi kaydiiji taw, ko wi'a kon CIFD. Heɗitee ɗoo e balɗe arayɗe ɗen yaltay. Les coordinations ɓe windanay Moodi Sori. Si Moodi Sori kay no hooli ko mi haali kon ko fenaande, yo ɓe yaltinan on détail laaɓuɗo. Il y a bientôt 7 mois, iɓe regroupe de mbuuɗi ka. Annduɓe ɓen kay no anndi ko mi haali kon ko goonga. Mi sokka juuɗe non. E min kadi mo inni kon petit makko on tigi fenay. Ay mi ñaamanaama e fus, ko teddungal mi teddinirta mo kala. Sa teddini hoore ma, mi teddina ma. Sa woli fenaande, min na fenay. Mi sokka juuɗe ɗum goy, je n'attends rien à personne. Et puis je suis un jeune, personne ne peut m'intimider. Piiji an, on luttay njaarugol, suno ɗon. Haa maayon, parce que on waata arde no mi ardata non. Den wanaa barki gooto marɗen. Deuxième, wanaa stratégie gooto marɗen. Malgré tout, hiɗa ƴettimmi puyɗo, kono an wonɗo gollude on fuu sa ɓuraala. Rien absolument. Min ko ŋalɗini mi fof ko fii o debbo fenoowo. Ha! Ay mi nanii mo fena. Mi ŋalɗi. Mi nanay no pati an no wi'a, wo ɓe yiɗi gujjo, kono ɓe yiɗaa fenoowo. Parce que fenoowo créay fena fenaande, tawata yaadaa yiidaa. Awa ko mi accirmaa ɗo hannde, préparu, si ɗa jomba ɗo, haray préparu dolle ɗen ka moodi ma. A alaa sadaka, a alaa sababu, hatta mi feƴƴina ko woluɗaa kon. Tawata kadi fop ko fenaande. Ɓen heɗiima men non fop ko fenaande. Min, ko min haalani on, aduna, ka wonɗen ɗo, à la 21e siècle. Mi haalana on huunde wootere. Musiɓɓe fulɓe, sen laamoto, en tertoto kala ko inna laaɓa. Jokken ko wiyetee kon right. Sa hannde ɓe aserna lan, hiɓe yenna lan, ko parce que ɓe anndi ko mi ben maɓɓe. Sa yenni le ben ma, a heɓay kuddi biini. Wondira e Kamilu, kala wowluɗo lan, yenni lan, mi jaabotaako. Mais après quelque temps, yimɓe ɓen yi'ay résultat, si tawi ko mi wiyetee Payko Saare. Billa. Moi, je parle pas, hein. Si tawi miɗo mari barke neene an, lan anndi ko mi anndi kon ko réel. Min e gooto min jaabondirta. E mi wowlay kadi ɗo devant tout le monde. Mo aserni lan e hoore fenaande, jooɗe habbo ɗon, ñande goore kadi yalta. Ɗo anndi ko feƴƴi kon ka? Ko feƴƴi kon ba, vous le connaissez. Feƴƴay ka ɓortaa ɗon. Hakkunde an e Allah, billahi wallahi tallahi. Tawi ko min, Paykun Saare, wowluɗaa innde mum. Maru mandi coɗaa de, prépare-toi. Tu as une affaire avec un homme. Min non naa ka hunduko ɗo. Billahi wallahi tallahi. Le résultat viendra sur le tombe de mon père un jour. Tu vas dire oui. Mi haali nde o haalaay nde an mi tooñii mo. Si mi maayaali, maru mandi toɗa, a yi'ay.